No abras cuando silben en el pozo. Si te lo cuento bajito, casi pegado a tu oído, quizá lo aceptes como un rumor de pueblo y no como lo que de verdad fue, porque todo empezó con un silbido que no tenía boca y con una casa que parecía respirar por dentro. Y yo, que juré no volver al caserón de mi abuela, terminé entrando de noche con las llaves oxidadas que encontré en el fondo de una taza de barro, porque me llamó mi madre con la voz cortada diciendo: «Vuelve, hijo. Tu tía dice que la casa se ha despertado». Y yo al principio me reí. Sí, me reí como se ríe uno cuando le ponen de frente las supersticiones que crecieron con su infancia. Pero al colgar, los recuerdos me bajaron a la garganta como agua fría. El pozo detrás de la cocina, el columpio que nadie usaba, los espejos tapados con mantas negras cuando alguien amanecía enfermo, las hebras rojas atadas a las muñecas de los niños para que no nos miraran, y esa frase que la abuela repetía casi en secreto: «No abras cuando silben en el pozo, no mires el agua si te devuelve un cielo sin estrellas». Y yo asentía de niño, sin entender, pensando que eran cuentos para que no molestáramos durante la siesta, aunque en el fondo, cuando el viento cambiaba, yo sentía que algo subía por el brocal como el aliento de un animal viejo, y me escondía debajo de la mesa mientras mi abuela, con la espalda doblada por los años, caminaba descalza por la cocina y dejaba un plato de sal gorda al lado de la puerta. Y el perro, que ya no ladraba, solo gemía mirando hacia el patio. Así que cuando llegué aquella noche, ya grande, con la vergüenza de quien vuelve por miedo y no por cariño, empujé la puerta y la casa exhaló un aire que olía a barro mojado y a sábanas guardadas demasiado tiempo. Y te juro que por un segundo escuché pasos que se acomodaban para recibirme, como si hubiera gente subiendo la escalera y yo trabajando. Y sin embargo, no había nadie. Solo las sillas desordenadas, la luz amarilla del pasillo temblando por el cable pelado y un susurro chiquito como cuando el gas se queda abierto a medias, ese siseo que te busca. Y pensé que era el viento. Claro, quise creer que era el viento porque todavía no quería recordar que aquí las cosas tenían nombre y hambre. No me mires así. Te lo digo bajito, porque el miedo se contagia si lo nombramos fuerte, y yo necesito contártelo entero para que entiendas por qué hice lo que hice cuando el pozo silbó. ¿Por qué crucé la cocina a oscuras, apenas alumbrándome con el móvil, y toqué con los dedos el borde del brocal como si fuera la frente de alguien dormido? Y estaba tibio, ¿sabes? Tibio como piel. Y yo me aparté de golpe, con el corazón pateándome las costillas. Y fue entonces cuando escuché los 3 golpecitos en la puerta de la calle, tan delicados, como si llamara a una niña con la punta de los dedos, y yo, que no tengo hijos, dije: «Mamá», como si el amor pudiera disfrazar la hora, pero no respondió nadie, solo el pozo, que lanzó un hilo de aire por la garganta de piedra, un silbido sin melodía, y lo supe de esa manera que no se aprende en libros. Lo que llama no está fuera, está abajo. Y lo que golpea la puerta no quiere entrar, quiere que abras para que la casa respire hondo y le dé el nombre que necesita. Entonces recordé las reglas, esas que te enseñan sin escribirlas, y me repetí en la cabeza: «No abras cuando silben en el pozo, no mires el agua si te devuelve un cielo sin estrellas, no pronuncies el nombre de los que se fueron después de medianoche, no aceptes sal de manos frías, no duermas con los pies hacia la puerta y, sobre todo, no prometas nada en voz alta, porque aquí las promesas se las bebe la casa y te las exige con intereses». Y me apoyé en la pared esperando que el aire dejara de vibrar. Conté hasta 10, como de niño, clavando las uñas en la palma para notar que aún estaba yo adentro de mi cuerpo. Y cuando di el paso para cerrar el pasador, algo se deslizó por debajo de la puerta. Apenas un soplo. Un olor a jazmín viejo, mezclado con tierra removida. Y me vinieron de golpe imágenes que no pedí. La cara de mi abuela,
la última noche, diciéndome que no me fuera antes de amanecer, que si el pozo me silbaba yo debía ponerle la mano encima, sí, encima del brocal, y decir en susurro: te escucho, pero no abro. Y si insistía tenía que poner sal sobre la piedra y volver a decirlo: te escucho, pero no abro. Porque la casa cuando tiene hambre te ofrece atajos, me lo dijo con esa voz de uñas raspando madera. Y yo, testarudo, me fui aquel verano sin despedirme, sin mirar atrás, y a la semana la abuela apareció sentada a la orilla del pozo, como si se hubiera quedado escuchando demasiado rato, con los ojos abiertos, la mirada clavada en un cielo que no era el de ese día. Y desde entonces nadie volvió a vivir aquí más de 2 noches. Solo veníamos a ventilar, a levantar cortinas, a espantar el polvo con escobas nuevas que amanecían viejas. Y el patio, que antes tenía gallinas, se quedó con el columpio oxidándose como una luna en el suelo. Y ahora mírame, solo, con el móvil a punto de quedarse sin batería, en una casa que parece latir, y esa vocecita del pozo repitiendo, como si tuviera paciencia, como si supiera que tarde o temprano todos abrimos, porque la curiosidad pesa más que la memoria. Y yo me acerqué, no por valiente, sino por cansado de no entender por qué la abuela se quedó mirando el cielo dentro del agua. Y apoyé las 2 manos en la piedra, sentí la tibieza de nuevo, y dije muy bajito lo que me enseñaron: te escucho, pero no abro. Y el silbido se detuvo al instante, como si alguien hubiera contenido la respiración allá abajo. Y me atreví a repetirlo: te escucho, pero no abro. Y el móvil vibró con una notificación que no debía llegar porque no había cobertura, y aún así, en la pantalla apareció un mensaje sin remitente que decía: deja la sal en la cocina, abre cuando termine la canción. Y yo no sé por qué me fijé entonces, pero empecé a escuchar, entre las tripas de la casa, una tonada infantil que recordaba de los veranos, una canción que mi tía cantaba mientras barría el patio, diciendo que así espantaba a las hormigas. 1, 2, 3, no mires otra vez. Y el pozo, con cada 3, hacía un silbido más largo, como si contara conmigo, y mi boca, traicionera, se abrió para llamarla por su nombre. Tía Lidia, dije sin querer, y al pronunciarlo sentí que la casa se enderezaba, como si hubiera estado agazapada y de pronto se pusiera en pie, y el aire se volvió más pesado, y los platos dentro del aparador repiquetearon muy suave, como dientes castañando. Y yo supe que había roto otra regla, la de no pronunciar nombres después de medianoche, y quise corregirlo, pedir perdón, pero la madera del suelo crujió detrás de mí, y un paso, uno solo, se arrastró hasta quedar al lado del brocal. Sí, al lado de mi mano, y el olor a jazmín quiajo se hizo tan fuerte que se me subieron las lágrimas a los ojos sin llorar, y una voz, que no era un silbido sino un murmullo de garganta húmeda, me dijo con la calma de quien da una instrucción sencilla: hijo, si has de abrir, abre despacio. Y yo me quedé petrificado, porque esa voz era la de mi madre, igualita, con esa cadencia de tarde de domingo. Y la rabia me subió porque sabía que no podía ser, y aún así mi mano derecha se movió sola hacia el cubo, como si fuera un gesto cotidiano. Y en el borde del cubo vi marcadas con cuchillo las 5 líneas que yo mismo hice a los 11 años, cuando quise medir hasta dónde llegaba el agua en épocas de sequía. Y eso me perforó la defensa, me abrió el pecho, me hizo creer por un instante que quizá todo era teatro de mi memoria, que quizá la casa no tenía hambre, solo estaba recordándome. Y entonces el perro del vecino, que no había ladrado nunca a esta hora, aulló como si lo hubiese pisado una sombra, y el aullido se extendió por el campo como un hilo que se rompe, y pude respirar de nuevo. Y dije con la lengua pesada: no, te escucho pero no abro. Y el silbido se cortó de golpe, y me atreví a decir por tercera vez: te escucho, pero no abro. Y la casa cambió de estrategia.
Lo sentí. El aire dejó de oler a jazmín y empezó a oler a ropa de bebé recién lavada, ese olor dulce que se queda pegado a los dedos, y una risita pequeñita, apenas un cascabel, se coló por la escalera, bajando peldaño por peldaño, y yo no pude controlarlo. Dije el nombre que no debía decir, el nombre que ni siquiera te iba a contar, el nombre de mi hermana pequeña, la que no llegó a nacer, la que mi madre dejó de nombrar después de aquel invierno. La dije, sí, la dije bajito, casi con vergüenza, como si llamara a un fantasma tímido, y al nombrarla se hizo un silencio tan perfecto que me oí la sangre dentro de las orejas, y el espejo del agua. Y lo apreté en el puño hasta que se me clavó, hasta que la sangre lo enturbió y lo devolvió opaco. Y entonces comprendí que sellar no es borrar, que a lo hondo no se le mata, se le da de comer con rituales nuestros, con risas, con platos sucios, con canciones feas, que hay que educar el hambre como se educa un perro viejo, con paciencia, con presencia, y que la casa de la abuela al que ya no silbe va a tardar en olvidar el idioma del pozo, y que yo voy a oír durante años, en silbidos perdidos y olores que se cuelan, las maneras en que intenta recordarme, pero que hay una diferencia nueva, una línea delgada como el hilo rojo cortado. Ahora sabe que también yo la escucho y que no abro, y que arriba somos muchos, que ya no hay promesas nocturnas sin testigos, que ya no estamos solos con nuestras culpas, y por eso te lo cuento así, pegado al oído, con esta respiración que se me corta cuando digo ciertas palabras, para que cuando te llamen a ti, y te van a llamar, porque las casas se hablan entre sí, no para chismosear, sino para aprender, te acuerdes de esto, que el hambre de abajo se calma con días, no con noches, con voces corrientes, no con oraciones grandes, que si silban en el pozo, no abras, pero tampoco huyas, quédate a escucharlo cansarse, que si te ofrecen lo que perdiste, no lo aceptes como trofeo. Devuélvelo como nombre incompleto, que si eres fuerte y te toca bajar, baja lento, lento hasta que se aburran, lento hasta que el tercero que no es tuyo cante. Que si tienes cal, úsala, no como quemadura, como cruz pesada. Que si encuentras hilos rojos, los cortes en trocitos y los entierres en cemento y espejo. Que si tu madre llega antes de la hora, la mires a los pies, siempre a los pies, y que no prometas, nunca prometas, ni para el bien ni para el mal, porque lo de abajo recoge promesas como quien junta monedas, pero no sabe qué hacer con un no dicho a tiempo, con un silencio sin miedo, con un amor que dice, te escucho, pero no abro. Y si algún día vuelves a pasar por mi pueblo y te invitan a comer junto al caserón de la abuela, entra, siéntate, acepta la copa de vino que alguien te ofrecerá con dedos tibios, mira al patio por la puerta abierta y verás, quizá, el brocal con su corona de cemento nueva, con pedacitos de espejo brillando inútiles al sol porque ya no se ven a sí mismos. Y quizá te llegue, cruzando la mesa, un silbido chiquito que podría ser el viento, podría ser un pájaro, podría ser el vecino probando una melodía, y te vendrán ganas de ponerte de pie y acercarte, y olerás, si tienes nariz para estas cosas, un jazmín que no sabe si abrirse. Y te acordarás de mi voz ahora, de esta voz cansada y contenta. Y te irás a dormir sin mirar el agua, con las manos con sal pegada en las líneas, con una frase masticada en el paladar, y cuando alguien golpee la puerta con 3 golpecitos de niña, tú sonreirás un poco, no por burla, no por soberbia, por ternura, y pensarás muy despacio, con ganas de decirlo en voz alta, pero sin decirlo para no pagar nada, pensarás, te escucho, pero no abro. Y la casa, que aprende, te respetará por esa noche, y el pozo, más abajo de lo que creemos, se acomodará para soñar contigo, no como presa, sino como vecino, y quizá, solo quizá, cuando despiertes,
Habrá sobre la mesa de la cocina un plato hondo con un poco de sal gorda humedecida por la condensación del vaso de agua que dejaste para el calor, y pensarás que fue tu madre, tu abuela, tu tío quien lo puso. Y aunque estés solo, aunque vivas lejos del campo, aunque la única tierra que pises sea la de tus plantas, sabrás que en cada casa respira alguien que quiere una historia que lo haga sentirse nombrado. Y tú, si te acuerdas de mí, la contarás bajito, sin promesa, con lenguaje de mercado, con ruido de cubiertos, con tráfico de fondo. Y esa será tu cal viva, y ese será tu espejo, y esa será tu cinta de hospital hecha añicos. Y cuando por casualidad vuelvas a escuchar aquella canción vieja, 1, 2, 3, no mires otra vez, te reirás suave. Quizás llores un poco por los que no llegaron, por los que nos vigilan con ojos cosidos, por los que aprendieron a hacer silencio. Y cerrando la ventana para que no se cuele el olor que no conviene a medianoche, dirás en un susurro que no firma, solo acompaña: aquí estamos, arriba, muchos, con hambre de pan y no de nombres. Y eso basta por hoy, y eso basta por siempre. Y esa es toda mi historia, entera, cosida con hilo que no pide, escrita sin deuda, con la casa ya en su sueño, con el pozo tapado, con el jazmín resistiendo el calor, con la muñeca enterrada a 20 pasos del brocal mirando hacia donde sale el sol, y con la paridora rumiando debajo del cemento un idioma que ya no entiende. Y conmigo, cansado, pero más vivo, diciéndote al oído lo que te prometí no prometer. Cuando silben, escucha, pero no abras. Y si tienes que bajar, baja lento. Sostén tu nombre con dientes, lleva sal en la lengua y cal en el pecho, y sube sin mirar el cielo que no es tuyo. Y cuando regreses, haz ruido de gente, ensucia la mesa, canta mal, ama. Ama con manos pegajosas de fruta y verás cómo lo hondo, al no reconocerse, se duerme y te deja ser arriba con los tuyos, con tu pan, con tus errores, con tus tardes de verano donde el único silbido que vale es el que haces cuando te sale bien la primera estrofa de una canción que no te sabes y que igual cantas, porque el mundo, al fin, se sostiene en esas pequeñas cosas que las casas viejas no pueden tragarse. Y te juro que cuando apoyé el pie en la piedra caliente y la cuerda me mordió las palmas como un animal al que estaban forzando a obedecer, supe que ya no me quedaba otra piel que la del que baja, que lo de arriba iba a encontrar siempre una forma de disfrazarse, y lo de abajo, en cambio, pide lo que es, sin maquillaje, con esa honestidad cruel de las cosas hondas. Así que respiré lento, 1 vez, 2, 3, dejando que el segundo gallo terminara su canto y se callara en la distancia, y me dejé deslizar con el cuerpo pegado a la pared de piedra, sintiendo cómo la humedad me lamía la espalda y el olor a tierra recién abierta me llenaba la nariz como si me la sellaran por dentro. Y no bajé muy rápido, no. Bajé con el miedo bien repartido por los huesos para que no se me concentrara en un solo sitio y me hiciera soltarme. Y a cada palmo, el agua allá abajo respiraba. Lo oía, un suspiro lento, como si fuera un pecho que sube y baja conteniendo un nombre. Y yo repetía en mi cabeza, por no tentarle al oído: ahora me escuchas tú, ahora me escuchas tú, como quien reza de espaldas a la iglesia. Y las uñas se me llenaron de arenilla y tengo todavía las marcas negras en medio de las cutículas, prueba de que nada de lo que te cuento lo soñé. Y cuando mis pies tocaron por fin la madera húmeda del cubo y el vaivén de la cuerda me dijo que ya no quedaba casi distancia, tuve que cerrar los ojos porque el pozo me ofreció su espejo, ese espejo negro con el cielo sin estrellas, y me llamó por el nombre que mi madre me decía cuando se enfadaba, el nombre entero, con los 2 apellidos, y por un segundo me tembló la lengua como a un pez recién sacado del agua. Porque nadie lo dice así si no tiene papeles, si no tiene un derecho sobre ti. Y sin embargo lo dijo con mi acento, con la ironía exacta, con la música de nuestra casa. Y yo me mordí la mejilla hasta que la sangre me llenó la boca como un juramento caliente. Y entonces hablé despacio,
porque sabía que lo que dijera sería ley, y dije, te escucho, pero no abro. Y luego añadí, y ahora me escuchas tú, y vas a hablar con mi nombre y no con mis voces, y me vas a decir qué dejaste en mi casa y qué quieres llevarte. Y para que sepas que no te prometo, te traigo saliva con sangre y sal sobre la piedra. Y las palabras cayeron en el agua no como gotas, sino como piedras que se hunden sin ruido. Y el pozo respondió con una quietud que dolía en los oídos, una quietud de iglesia cerrada, de hospital de madrugada. Y en esa quietud, un dedo, sí, un dedo helado, rozó el tobillo del pie que había puesto sobre el cubo y subió 1 centímetro, 2, con paciencia de enfermera, y se detuvo donde empieza el hueso. Y desde ahí, como si me leyera, me dijo el nombre de la que no llegó a nacer. Y yo me tragué el impulso de llorar porque el llanto aquí no limpia, aquí firma, y respondí que no era moneda, que ese nombre no se usa para pagar, que ese nombre se pronuncia de rodillas y sin manos. Y el agua hizo un círculo muy pequeño, como un suspiro que se arrepiente, y el dedo se retiró con una suavidad que me dejó la piel erizada hasta la rodilla, y la pared de piedra, detrás de mi nuca, palpitó como un latido que coincide con el tuyo solo para confundirte. Y yo me dije que no mirara aunque me enseñaran mi cara con 5 años, o la muñeca tendida boca arriba, o la cuna meciéndose. Y el pozo, listo, me habló con la voz de la abuela, no con su tono, con su respiración, que es otra cosa, con esa manera que tenía de sorber el aire entre los dientes al final de cada frase. Y me dijo, hijito, si ya bajaste, ya abriste. Y yo sentí la culpa subir por las piernas como un agua tibia, y tuve que agarrarme más fuerte a la cuerda para no sentarme sobre el cubo y dejarme llevar. Y entonces, a un palmo del agua, el cielo sin estrellas empezó a llenarse de puntitos oscuros que no brillaban, puntitos como ojos cerrados vistos desde dentro, y cada uno se abrió un poco y dejó escapar un vapor que no era luz ni sombra, un vapor que tenía el peso exacto de las madrugadas en las que no pudimos dormir. Y en ese vapor se recortó una forma, no humana, no monstruo, algo como un torso que se desarma y se arma, que se orienta por el oído, y en el borde de esa cosa, costuras torpes, hechas con hilo rojo como el del ojo de la muñeca, y supe, sin nombre, que estaba delante de la paridora. No la que da vida, no, la que recoge lo que se prometió a destiempo, la que cose nombres las bocas de los pozos, la que hace que una casa tenga hambre y luego paciencia. Y te lo digo bajito porque aunque ya pasó, la boca se me seca. La paridora habló por fin con su voz, una voz de barro tragado, de lluvia rancia, y me contó lo que pedía sin pedírmelo. Dijo que en mi casa enterraron un trato cuando yo aún era un bulto en el vientre. Dijo que la abuela dio a cambio de una curación 3 gallos y la primera promesa pronunciada después de medianoche por quien heredara el brocal. Dijo que la curación llegó, sí, llegó en forma de un invierno sin dolor para mi madre, de un parto que no fue parto, de una fiebre que se quedó a vivir en el cuarto de planchar en vez de irse con la hambre, y que después, cada año, el pozo reclamaba un poco, el zumbido en las vigas, el perro que dejaba de ladrar y pasaba a gemir, las cuerdas que amanecían húmedas, la sal que ya no era ciega sino que miraba, y cuando faltó uno de los gallos, porque un día los vendieron para un santo, la casa tuvo que aprender a llamar sola. Por eso los silbidos, por eso las manos de sal, por eso la canción. Y mientras me lo decía, yo veía la cinta de hospital de la muñeca hincharse y encogerse como si respirara, y oía arriba, muy arriba, el roce de una falda contra la madera y el arrullo de una cuna empujada por alguien que conocía mis silencios. Y la paridora, paciente, me preguntó cuál era mi nombre para firmar, y yo le dije que mi nombre no es llave ni candado, que mi nombre es cuchillo cuando lo pronuncia una casa, y que si quería algo de mí, lo iba a escuchar de mi boca sin promesas. Y entonces saqué de dentro, no me preguntes de dónde, quizá de esa parte entre la lengua y la campanilla que guarda lo que no decimos, una frase que me vino entera y que sonó como si la hubieran dicho ya en otros pozos por gente que también bajó. Dije, te traigo mi peso, pero no mi futuro. Te traigo mis uñas, pero no mis ojos. Te traigo mi cansancio, pero no mis nombres. Y lo repetí 3 veces, sin respirar,
y el agua respondió con 3 vibraciones que me subieron por los gemelos y me partieron en pequeños fuegos la espalda. Y la paridora se tensó, les juro que la vi tensarse, como se tensa un hilo cuando va a romperse o va a cortar, y durante un latido eterno creí que me iba a tirar de la cuerda por los tobillos y me iba a coser la boca con el hilo rojo, y sin embargo hizo algo que aún hoy me saca del sueño con ganas de vomitar. Me puso frente a mí, a la altura de mis ojos cerrados, el olor exacto de mi hermana que no nació, no un olor abstracto, no, el olor de su nuca en invierno, de su sudor la primera noche, de su leche agria al cuarto día. Me lo puso en las fosas nasales como si abriera un frasco y me dijo, sin voz, abre. Y mi cuerpo obedeció 1 centímetro. El cuello echó la cabeza hacia abajo buscando el espejo. Los párpados quisieron levantarse como persianas viejas, y si no fuera porque en ese preciso instante, arriba más lejos que el cielo, cantó un gallo que no era de nuestro barrio, un gallo de otro pueblo con otra hora, con otra hambre, creo que yo habría bajado la mirada y me habría quedado aquí, atrapado, hablando contigo desde el agua, y te estaría diciendo otra cosa, te estaría pidiendo que vinieras a sacarme. Pero ese gallo ajeno, ese tercero prestado atravesó el pozo como una aguja, me cosió el amor a la razón y mis manos apretaron la cuerda con la fuerza de un muerto que no quiere ser velado. Y dije que no, no como una palabra, no como una puerta, no como una piedra sobre una tumba. Y la paridora soltó un bufido que me heló las pestañas y el espejo del agua se deshizo un momento en 1000 ojos que no me miraban, sino que me pesaban. Y la cuerda pobre crujió con un lamento que sonó a madera vieja en madrugada, y pude subir 1 palmo, solo 1 palmo, el suficiente para que las manos que no eran manos perdieran mi tubillo, y para que mi rodilla golpeara la piedra y me dejara un moratón como forma de domingo. Y yo subí otro palmo, y otro, mordiéndome la lengua hasta hacerla sangrar para no pronunciar nada que eso tomara por promesa, y a cada tirón sentía que alguien me soplaba desde abajo la nuca con una ternura que dolía, como besos fríos de sal. Y al llegar a mitad, la paridora dejó de persuadir y empezó a contar. Sí, contar como quien hace cuentas. Y cada cuenta era una imagen de mi abuela haciendo cosas que yo no debería haber visto. La vi de niña llevándose a la boca un muñado de sal de un plato en la cocina para poder hablar con el pozo cuando se le enfermó su hermano. La vi joven dejando en el brocal cabello de mi madre colgado con una cinta para que no se la llevara la fiebre. La vi vieja con el delantal manchado de leche negra, esa leche que no alimenta niños, sino sedes antiguas, y la vi completamente inmóvil mirando el agua como quien lee una carta, y me gritó por dentro, con todo el miedo que ya no le quedaba, que yo no debería ser valiente, que debería ser lento, porque en la lentitud se desarman los nombres que te tiran. Y yo me hice lento, tan lento que la cuerda dejó de crujir, tan lento que el pozo perdió el compás para seducirme, tan lento que la voz de mi madre allá arriba volvió a decir, «Amor, lo traje, ven». Y yo respondí con un susurro que me raspó las encías, «Ahora no». Y por primera vez desde que abrió la puerta, ella, lo que fuera que vestía su voz, dejó de sonar dulce y mostró los dientes. Y escuché como en el marco de la entrada algo se resquebrajaba, como si unas nuñas estuvieran raspando la pintura hasta llegar a la madera y luego a la carne de la casa, y la cuna se golpeó contra la pared con un ritmo que pensé que me iba a romper el pecho. Y aún así subí, lento, lento, y cada piedra que tocaba con la rodilla me mostraba una cara. Y hubo una piedra a la altura de mi cintura, que tenía tallado, muy suave, con mano de mujer cansada, mi nombre con la letra torcida de la abuela. Y abajo, pequeño, casi escondido, la yélaba que hubiera sido de mi hermana. Y ahí se me dobló la cabeza. Ahí me rendí un segundo para besar esa piedra, y en ese beso el pozo me arrebató un recuerdo que yo no sabía que tenía. Me robó la imagen de mi madre peinándome con los dedos a los 8 años en el patio un día que cayó una lluvia tibia y la tarde se quedó oliendo a jabón. Me lo robó, y lo sé porque llevo desde entonces buscándolo, intentando reconstruirlo y no puedo. Y ese vacío que dejó es el precio que pagué por subir. Y me odio por ello, y al mismo tiempo lo sostengo, porque si no, yo no estaría contándote. Y subí otro poco, y otro, y la paridora, abajo, se quedó quieta, tan quieta que pensé que había decidido a esperar, y en esa paciencia noté de qué estaba hecha. De las veces que abrimos una puerta cuando no tocaban, de las veces que prometimos en voz alta para llenar el silencio, de las veces que nombramos muertos para no nombrar culpas,
de las veces que dejamos que un olor nos hiciera obedecer. Y le tuve una pena vieja, una pena enorme, como la que da a ver a alguien comer tierra con hambre de pan. Pero no por eso aflojé. Y cuando por fin mis manos tocaron el borde del brocal y mi pecho pudo apoyarse en la piedra tibia, la casa me tiró de vuelta con un golpe de aire que olía a leche agria, a flores blancas guardadas demasiado tiempo, a ropa de bebé sacada de un baúl. Y detrás de ese golpe vino la voz de mi madre otra vez, pero ya no dulce, no, una voz con filo, sin saliva. Te traje lo que pediste, abre. Y yo me arrastré como pude hacia el patio, con los codos raspados y las rodillas cantándome sudores, y lo vi. En el umbral, la cuna no estaba apoyada en el suelo, estaba sostenida por manos que no se veían, y dentro, un bulto envuelto en paños respiraba muy despacio, con un chasquido pequeño en la garganta como de madera húmeda al contraerse. Y la casa entera se inclinó un poco hacia la cuna, como cuando un adulto se inclina a escuchar el sueño de un niño. Y comprendí el truco. Entendido demasiado tarde, pero a tiempo. Abrir no era una acción física, no era bajar el cubo ni retirar el pasador. Abrir era decir sí a esa imagen, dejar que entrara, reconocerla con el cuerpo, llamarla por su nombre en voz alta. Y el pozo, maestro de ceremonias, ya no silbaba. Cantaba bajito una nana que no había oído en mi vida, pero que sabía, como se saben los miedos heredados. Y el tercer gallo, el nuestro, ese que vivía al fondo de la parcela del vecino y que siempre cantaba luego de los otros, abrió por fin el pecho y dejó salir un canto que no fue canto. Fue un llanto de metal, un herrar de cuchillo contra piedra, un alarido que partió el aire. Y en ese quiebro, en esa grieta exacta, mi cuerpo decidió por mí. Se levantó con un dolor que me hizo ver puntitos blancos y, cojeando, fui a la cocina y del cajón donde la abuela guardaba las cosas que nadie toca, telas, estampitas, una cuchara de madera ennegrecida y un frasco con uñas, saqué el paquete de cal viva que el tío guardaba por si había que enterrar algún olor, eso decía él. Y corté el papel con los dientes y la cal me subió a la nariz con un sabor brutal a sal quemada, a polvo que muerde. Y me fue fácil porque ya no quedaba tanta duda. O sellaba yo el hambre con hambre, o me comía el pozo el apellido. Así que arrastrando la pierna, agarré el cubo que colgaba del fregadero, lo llené de cal, le eché encima la sal que quedaba en el cuenco, le añadí agua de la jarra hasta que se hizo una pasta que echaba humo, y volví al patio con el corazón como un cencerro, y la cuma se acercó un poco, como si hubiera olido mi miedo y quisiera absorberlo. Y la voz de mi madre ya no habló. Hizo ese ruidito que hacen los bebés cuando van a agarrarte el dedo, y mi pecho se descompuso, pero no me detuve. Me subí al brocal, vacié la mitad del cubo de una sola vez, la cal viva cayó en la agua como una nevada caliente, y el pozo gritó, sí, gritó, con todas las voces que me había prestado. Gritó con la mía cuando me corté la rodilla de niño, con la de mi abuela cuando le sacaron la muela, con la de mi madre cuando supo que se le murió la primera hija, y con la de mi tía cuando dijo que la casa se había despertado. Y el grito me empujó hacia atrás y me tiró al suelo con la espalda, y el patio se llenó de vapor, un vapor áspero que olía a hueso cocido, a leche que se corta, y en ese humo la cuna empezó a llorar, no el bulto. La cuna, la madera, el mimbre, lloró como lloran los muebles cuando se queman. Y yo, llorando también sin querer, porque uno llora cuando algo viejo se muere aunque te haya querido mal, agarré la muñeca del suelo, la del ojo cosido, y le arranqué la cinta del cuello. Y con esa cinta, que tenía todavía las letras borrosas de un nombre que yo sé, pero que no te voy a repetir, até mi pulsera de adulto, esa de cuero que llevo desde los 20. La até tan fuerte que se me clavó en la piel, y la lancé al agua con la mitad de la cal que quedaba, como quien lanza a una misa 2 pedazos de sí mismo para que el cura entienda. Y el pozo esta vez no gritó. Se cayó con dignidad, con un silencio de animal salvaje que acepta una trampa. Y la casa dejó de inclinarse hacia la cuna, y la cuna se detuvo. Y de detrás de la puerta, la voz de mi madre dijo, amor. Y yo le contesté con una ternura que me partió la quijada, mamá.
Si eres tú, entra descalza y ven por el patio, y si no, quédate donde estás. Y entonces vi los pies otra vez, los suyos, y estaban limpios, secos, con las uñas pintadas como las llevaba los domingos, y supe que era ella. Juro que supe que era ella. Pero antes de que pudiera dar el paso, detrás de su cuerpo, como pegada a su espalda, vi otra sombra más plana que la sombra, como un papel recortado con la forma de una mujer que no es mi madre. Y esa sombra intentó adelantarse, intentó cruzar el umbral con la cuna, y no pudo, porque el humo de cal del pozo le llenó la boca que no tenía y la acalló. Y la sombra se pegó de nuevo a mi madre, como quien se disimula detrás de una risa. Y la abuela, desde algún lugar del aire, aprobó con un golpe de radio. Y yo eché la cal que quedaba, toda, hasta que el agua se volvió una sopa blanca que vomitaba pedacitos de nombre y de canción, y el brocal dejó de estar tibio y se enfrió de golpe, como mesa de autopsia. Y el tercer gallo terminó de cantar, por fin, como si hubiera estado esperando a que yo decidiera. Y el día entró, no por las ventanas, no, por los objetos, entró por las cucharas, por los platos, por la foto de la abuela que estaba dada vuelta, por los clavos, entró por mis uñas. Y el pozo cerró el ojo, se lo juro, lo vi, cerró su ojo negro y se hizo piedra. Y la casa, pobrecita, se sentó por fin, como quien suelta la barriga después de aguantarse demasiado. Y el olor a ropa de bebé se volvió el olor normal de una cocina vieja, cebolla, jabón, madera. Y mi madre lloró de veras, de humana, con mocos, con temblor en la comisura, y me dijo que había oído que yo me venía y que decidió llegar antes de que amaneciera porque no duerme bien cuando llueve. Y yo no quise decirle que mi teléfono había muerto y que no había forma de que supiera, porque hay trabajos de la sangre que no necesitan celulares. Y me abrazó, y sus pies estaban limpios, secos, tibios, y cuando me aparté de su cuello, me olía a ella de verdad, a su colonia barata, a su miedo escondido, a su vida entera. Y detrás, en el pasillo, la cuna estaba vacía, quieta, y su mosquitero agujereado dejaba pasar motas de polvo que parecían abejas muertas, y me di cuenta de que temblaba, no de frío, temblaba de entendimiento, y necesitaba terminar, sellar, dejar sin borde todo, porque si no la casa, que ya había probado mi obediencia, iba a buscar otra vez, y entonces le pedí a mi madre que me ayudara a mover la cómoda. Cerramos la puerta con las 3 vueltas, pusimos un palo atravesado, abrimos todas las contraventanas para que el sol lavara mocincones, prendimos la radio de la abuela y la sintonizamos en una emisora de noticias. Sí, noticias. Voces que no saben el nombre de tus muertos, voces que dan hora y tráfico, para que la casa oyera cosas sin promesa. Y con una pala vieja que encontramos detrás del galpón, empecé a sacar la cal endurecida que se secaba en la boca del pozo como un diente roto, mezclada con sal y con ese gel raro que dejaba en los vapores. La fui sacando con paciencia y la echaba en un balde para tirarla después lejos de la casa, en el campo donde los animales la pisotearan hasta que no tuviera memoria. Y en cada palada decía bajo, sin pensamiento, cosas de mercado, cosas de clima, cosas de la vida diaria, para no darle a la piedra ninguna frase que pudiera usar. Y mi madre, que es lista, aunque la vida no le hizo buenos exámenes, se puso a rezar de manera rara, no Ave Marías, no. Hablaba de la ropa por lavar, de mi tío que se fue, de la señora que vende las flores. Decía, mira qué linda mañana, parece que va a hacer calor, hay que comprar pan. Y cada hay que era una puntada a las costuras del aire. Y así se cosen las casas cuando han querido tragar a alguien con palabras pequeñas, con hambre humana. Y cuando terminamos, cuando el brocal ya parecía un borde cualquiera, fui a la pieza de herramientas y traje el saco de cemento. Sí, ese que mi padre compró la última vez que pensó arreglar algo acá. Y lo mezclé con agua. Lo puse pesado, con demasiada arena, con piedrecitas, como si quisiera que fuera desagradable al tacto futuro. Y lo vertí alrededor hasta hacer una corona. Y antes de que se secara metí dentro, parejo, trozos de espejo que encontré en un armario. Los presioné con el dedo para que quedaran mirando hacia abajo, para que si algún día el pozo volvía a abrir un ojo, se viera a sí mismo multiplicado y se distrajera con su horror.
Y dentro de la mestra hundí también el hilo rojo que saqué del ojo de la muñeca, trozado en pedacitos, como gusanos, para que cada trocito fuera un nudo que se tragara una voz. Y cuando ya no aguanté más el cansancio, me dejé caer en la silla de hierro del patio y respiré largo. Y no sé cuánto tiempo pasó, quizá un rato, quizá una mañana entera, porque cuando me di cuenta, mi madre estaba dormida con la cabeza sobre la mesa, con la mano abierta, con sal pegada en las líneas de la palma, como si fueran pequeñas heridas cerrándose. Y la casa, por primera vez desde que entré, olía a sol, y a polvos que no te amenazan, y a sábanas que se van a tender, y a café que se va a hervir. Y quise creer que era el fin. Quise dormir también. Quise olvidar no como vencido, sino como quien elige. Y casi lo hago, pero el timbre pequeño de la radio se cortó un segundo, y en ese corte, antes de que regresara el tráfico y las noticias del alcalde, una voz húmeda, chiquita, dijo bajito: «Yo no fui prometida por ti». Y se me clavó como un alfiler en el párpado, y supe que no estaba todo. Supe que faltaba una cosa que yo había evitado por cobarde: devolver el nombre que pronuncié a medianoche sin derecho, no al pozo, a la vida. Devolverlo no como moneda, sino como respeto. Y me levanté de la silla con las piernas de plomo, y fui a la habitación de la abuela y destapé los espejos. Y en el grande, ese que distorsiona a todos a lo ancho, dibujé con el vapor de mi aliento la primera letra del nombre de mi hermana, y la dejé ahí, incompleta, para que nunca más pudiera ser reclamada por una casa ni por una sombra, para que solo viviera en la boca de mi madre cuando quisiera llorarla. Y luego busqué en la cómoda un vestido de bebé blanco que había quedado doblado como una promesa mala, y se lo llevé a la iglesia del pueblo. Sí, al mediodía, con el sol alto, con gente, con ruido, con perros, y se lo dejé a una mujer que no conocía, una que estaba alimentando a un hijo en la plaza, y le dije que lo lavara y lo usara o lo regalara o lo quemara en San Juan, que no era mío. Y me dio las gracias como si le hubiera arreglado un problema pequeño y no roto un hilo viejo. Y volví a la casa y le dije a mi madre que ya estaba, que nos íbamos, que esa noche dormiríamos donde hay otros ruidos, que mañana volveríamos con gente, con vecinos, con martillos, con música alta, que pintaríamos, que abriríamos puertas, que llenaríamos el patio de sillas y de risas, que haríamos asado y hablaremos feo, que la casa necesitaba perder la lengua antigua y aprender la lengua nuestra, esa hecha de tonterías y quejas. Y ella asintía con los ojos llenos de sol, y preguntó si me quedaba algo por hacer, y yo, con el orgullo estúpido de quien cree que ya venció, dije que no, que ya estaba. Y mientras decía no, el espejo del agua, allá abajo, bajo cal, bajo sal, bajo cemento y vidrio, me devolvió el aroma de jazmín viejo como un guiño de despedida. Y no me asusté, lo tomé como un beso de enemistad, porque ¿qué somos sino lo que odiamos con respeto? Y nos fuimos, ¿sí? Cerramos con llave, cerramos también la puerta del pozo con una tapa de hierro que soldamos con ayuda del vecino, hombre callado, manos de aceite, ojos de buena gente. Y por primera vez en mucho tiempo la noche llegó sin silbidos, sin canción, con grillos, con un perro que sí ladra, con esa autopista lejana, con ese rumor de vida que no te pide el apellido. Y dormí en la casa de mi madre, en mi cama vieja, con la ventana abierta, y soñé con el campo y con la voz de la abuela, pero no en la cocina, sino afuera, bajo el sol, metiendo los pies en una pileta de plástico rojo y chapoteando como una niña. Y al despertar, con la luz entrando a chorros, sentí una tranquilidad rara, la tranquilidad de los días después del accidente, cuando has limpiado la sangre y solo queda la marca en la pared. Y pensé que era felicidad, y quizá lo fue un rato, hasta que a media mañana, mientras mi madre hacía café y hablaba por teléfono con mi tía sobre cómo vamos a airear el caserón y traer a los primos para hacer ruido, entró por la ventana abierta un silbido, uno solo, chiquito, leve, que no venía de ningún lado ni iba a ninguna parte, un silbido como el que hacen los niños cuando fingen que están lejos, y se me apretó la nuca, no por miedo, no, por memoria. Y sin pensarlo, sin prometer, sin ofrecer, me levanté, fui al patio de la casa